Ikamva liqaqambileyo litshatyalalisiwe. Le ntlekele yenzeke kwilali yaseCabazana emaXisibeni. Urhuqelwe ehlathini ngumhlaseli wakhe apho adlwengulwe wabethelwa khona. Usapho belundwendwele esibhedlele. Umntana sisi akekho kwimeko eright. Kaba ngoku siphuma apha kwisibhedlele apha eMthatha. Akekho kwimeko eright. Unetrauma noba uyathetha naye akakwazi nokuphendula kahle but yena uyaziphendula iquestions ombuza zona. Esendigqiba yona into yobana abe nombuzo ondibuzayo badade bawo ingaba ngoku ndisazophinde ndikwazi ubona na ngoba kaloku yena akazazi noba amehlo wakhe akekho. Esi sisiganeko samva nje kuthotho lezinye zehlele abantwana. Izinemezelo zokuthathwa kwamanyathelo aqatha ziyazikhula ngokukhula. Mawuthi ngoku omawuyeba ufaka isandla neminwe makususa isandla esuba ngaso uyawuba ngenhliziyo sobe uphinda ukwazi uthatha. Uba uyadlwengula uzinyokonyela abafazini nasabantwaneni makususwe umnumzana lo udlwengula ngaye. Ugqirha kufuneke balikhuphe nelinye iliso lakhe ebelonakele ngokumasikizi. Ndiyaphanda ityala lokudlwengula nelokubetha ngenjongo zokulimala asikabambi mntu kwangoku. Sicela ke nabani na onothi abe nolwazi ngesisiganeko ancede ahlabele umnxeba umphandi wetyala nongu-warrant officer Thembelani Jackson Mgoqi phakula number ngu-072 731 2498. Ekuqaleni kwale nyanga uEmthatha.Lentwazana udlwengulwe wabulawa eBhaziya uncwatywe ngomvulo. Kwiindaba zeSABC ndingufundiswa Mhlekude eMthatha.